Sanibonani molweni namkela ku-SSTV ngesixhosa. Unjengaye ubalisela umkakhe kuba umgxothile ukwenzo yena and uma uxuthe nezitshixo zemoto. Ethi ke futhi uye wanayo kodwa usizi ngexesha hamayo kodwa waphinde waqonda ngeke akasoze afunde lo mfana. Uthi ke ngoku kwa usokhabasa naye umtitinye ngemvubu kakhulu nje wambetha. So uphetheni buthuswe yileyo ke uba unjengaye akaboni kwanto irongo ngokuba usokhabasa ubethe umntanakhe. So uthi kayimbuza wathi omnye uyayideserve vele ngoba unaye uzuswe ubuhlungu umntanakhe. So uSibongile ke bekhona ngobathethayo ke around ecleaner ke senza yonke into. Wabesele bashiya ngokubathethayo wozimele ecaleni wasenda iSMS to ukwenzo embuza ba uright na. Akaviyanga kukwenza ehotel asobona imessage kaSibongile wavele wafona same time. Emhlasela ke ethi bayatshintsha abantu intombi yasexhopho ngubani wayesazi into bangabe senda i-messages ezine-emoji. So bebehleka kuSibongile kumnandi yablasha nje wathi kuSibongile no xa sowujoka ngolhlobo kuyacaca into ba uright apho ukhoyo. Wabesithi ke omnye ndi-right kakhulu ngoba vele umuntu ondifoneleyo nguye ondenza ndibe right bendicinga nawe ufana nabanye aba bandithathe bandijula le. Wabesithi uSibongile hayi andikho njalo ke mna ke. So uthe ke ukwenza ucela uba uSibongile akamvakashele ehotel. Wathi ke uSibongile akakwazi ukuza kuye abantu bazothini xa bembona ehleli nokwenzo. Ukwenzo kuvele wayizulisela ke le khangayithethe. Wabese sithi masibe sithetha ngento ba ke mhlawumbe ndikhumbula ukutya uphekwe sizandla zakho. So uSibongile ke beblasha ke kumnandi ke nokwenzo ngaphaya kumnandi nje unesesmile uthetha nomuntu amthandayo. Uvumile uSibongile wathi uzoza late okanye uzobona kusasa ba uyeza na. Endlini yabasebenzi uNeli ubusy ne-app yakhe akeva nento ethethwa nomfundi banika instructions ba ubani uzosebenza phi ubani uzosebenza phi akeva kwanto. Kodwa ke itopic iyatshintsha uthulisile wabuza ba kuSibongile sibo ubuphi ngela xesha ukwenza shiya uNomalanga ecaweni. Sibongile uthe yena beziphumele kwathi ke uThuthuli yo yavele yanqamana lento yakuphuma kwakho ubheke phandle nokwenza wabesephuma wathi komnye akazi ke bakwenzeke wabesesithi uNeli hayibo Sibongile ungaphiki kaloku mna ndikubonile uncamisana nokwenzo. Babesebekhuza ke ngokabanye uthi hayibo Sibongile kanti njani. Wabesithi omnye no ngeke ni understand i-complicated. uNeli ke ufumene iziyalo ke kumamvindo ba le nto ifuna ukuyenza iyale app ni abantwana bakidnethwa xa kunje kodwa ke qhubeka wenze le nto uyifunayo. Ukwenzo ke uvakashelwe nguVusi and uthi bengalindelanga ubuzovakashelwa nguye yena nomnye umuntu amlindileyo ngaphandle koVusi. uVusi uthe ke hayi so ungade bra ulahlekelwe yonke into ngenxa yentombazana engatheni akhonto itheni ngale ntombazana. Wamkhuza ke ukwenza sithi ungathethi kanjalo ngoSibongile. Sibongile mna ndiyamthanda. Ethi yena wenza into elandela ukuthandwa inhliziyo yakhe and nawe Vusi wachata ugcina engathandwa ngabazali. Umama wayengamfuni nokumbona ugcina kodwa wamthatha. Wathi uVusi ayifani lento sithetha ngento nefamily apha. Sithetha ngenjebo yakwaDlamini apha. Ukwenza ukumxelela into ba ungafiki ke uzonxelela into ba mna mandi betray i-feelings zam. Watsho ethi ke ukuba nemali kuya kubalekanga cause leyo ayompilo kuye and akafuni ukuyiphila lo life. Nangoku ugcine eqhubeka nokuxela uSibongile uba ugood apha ekuchitheni umzi. Ethi kwaye yonke le family uyibeke apha esandleni sakho. Ethi uyakwazi ukwenza ntombi. Uthe awugqibelanga ngokuchitha ukwenza noNomalanga kodwa nefamily. Uthe ke ngasikazi jonge apha ngaphakathi kuye aphume aphele pha. uSibongile ke bese into thengeselisa inyembezi ke shem ngoba sibhlungu into zithethwa ngugcina kuye. Nango ke uVusi engene ngaqonqozanga eofisini kanje ngaye apha afika wamxelela into ba lento yenze kukwenzo ayikho fair and andiyilindelanga uba ingadi yenziwe nguwe tata. Hayi ke waphakama njengaye emxelela into ba siyaziyo soba yi-2 into sigqithile kuye siyithethile sayilungisa and ungazofika kum uzozenza ngathi uyamsizela ukwenzo. Wena vele azange ukwenziwa kwamthethelela ngemini eyi-1 futhi wena une-shares ezilapha esandleni sakho bekumele uyavuya ongakhange uzisebenzele nosebenzela. Okunye ukwenza ubucinga bantu mhlawumbe usekhona ebomini bami ndimgxothile vele ukwenzo akanamsebenzi akazi uba nayo imali. So wena ungathi gqiso uzothi kum mandenzeni ngokwenzo. Wena i-shares uzifumene mahala.
So uvuse bephoxekile ke ngoba utata wakhe akam-understand, khange amnike ne-chance yoba makachaze into yoba uziva njani ngayo yonke le nto yena. Nango-ke uSibo akamhle, uhlambile, uziphoshongile for idate yakhe noKwenzo. Kanti noKwenzo kwelakhe cala uready for uSibongile, umbekele nee-flowers, udeke itafile, uhappy nje. Kodwa uSibongile uthe sele ready for uhamba, kwabuya onke amazwi athethwe kuye ngugcina kwakunye nala bethethwe ngabasebenzi. Uvele wahlala phansi, wavele wasenda imessage kuKwenzo etshoyo uba uyaxolisa, udinga ixesha. Oh, uKwenzo besoncumeva la washiyeka naye ejalile after low message, and ebecima imessage emnandi kanti imessage ethi andisakwazi ukuza. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.